Nyob zoo txog ib tsoom kwv tij neej tsa hlub thiab hmov tshua sawv daws na, ntawm no kuv yog Yeej Yaj Tshuaj Ntsuab, nej sab qab saib tau tus tij laug no. Hnub no nws rov qab tuaj hais lus rau kuv los thiab rov qab tuaj yuav kuv cov tshuaj ntxiv vim tias hnub ib nws tuaj yuav nws tsuas tuaj tham, nws twb tawm ib qho clip video rau nej saib, nej sab qab saib na. Hnub ib nws tsis yog hnav lub tsho no, hnub ib nws tseem tuaj tham nws mob mob, nws tuaj yuav tshuaj na, nws twb mob mob tais leej ntawm duav, nws twb mus phais tag los lawm los tseem mob mob. Ces nws tuaj yuav ces tam sim nws noj kuv cov tshuaj tag na. Nej sab qab saib nws yuav qhia nej os tias nws noj cov twg na, nws tuaj yuav hnub ib mas nws noj cov no na. Nws noj tsib hnab no mus rau tsib hnab nram no mus rau ob pob rhaub ntshav zuaj leeg loj ntawm no na. Tab hais nws hnov tau zoo li cas nej ua siab ntev saib os, nws yuav qhia nej na. Nej leej twg muaj mob tais leej pab txha yaig pab txha dub los yog mob tais leej twb mus phais tag tsis zoo los tseem yuav mus phais ces nej sab qab saib nws yuav qhia qhov tseeb rau nej na. Nws thiab kuv hais qhov tseeb li qhov muaj xwb, peb tsis sib paub na, nej ua siab ntev saib os. Tij laug nyob zoo os. Koj qhia rau sawv daws saib, hnub ib koj tuaj yuav kuv cov tshuaj coj mus noj na yom, es tag koj hnov zoo li cas no? Zoo siab hnub no kuv rov qab tuaj yuav cov tshuaj no ua ntej lub hlis dhau los ces kuv kuj rov qab tuaj yuav ib zaug mus ho noj lawm. Kuv noog kuv qhov mob ces txhais tau tias yog kuv noj cov tshuaj tas li ib lub hlis dhau los ces nws kuj pauv ntau na, yeej pauv ntau lawm. Ces qhov no kuj tsis yog yuav qhuas los yog kuj tsis yog tsis qhuas, tab sis peb ua neeg nyob mas nyias muaj nyias tus txoj ntsha haum tej tshuaj na. Zoo li kuv tus kheej ces kuv xav tias cov tshuaj yeej haum kuv lawm. Kuv phais kuv qhov mob no twb tau tsib lub hlis lawm nws yeej tsis pauv npaum li cas li. Ces kuv tuaj yuav kiag cov tshuaj no coj mus haus kiag tau ib hlis xwb ces kuv noog kiag kuv tus kheej ces yeej pauv lawm. Tij laug, kuv tshuav koj lus me, koj tham kiag tias koj qhov mob qhov twg dua ib txhia neeg lawv thiaj rov qab to taub na, koj mus mob qhov twg no? Ces kuv qhov mob ces yog pob txha tais leeg kuv lub duav no. Taw tes qhia sawv daws kom sawv daws paub. Lub duav no ces coj rau nrov twm rov phais tag los nws yeej zoo lawm thiab, zoo qhov mob mob tab sis nws yeej tsis muaj zog li na ces dhau ntawd los ces kuj noj ntau tsav ntau yam tshuaj, haus ntau tsav yam tshuaj los kuj tsis zoo tus qab li thiab ces kuv thiaj tuaj yuav tus muam no cov tshuaj coj los mus haus tau ib lub hlis no ces kuv mloog ces yeej pauv ntau lawm no ces mob no ces nrov tawm los yeej hais tias txij li rau lub hlis nce mus rau ib xyoos thiaj zoo tus qab no ces kuv mloog ces yeej pauv ntau na ces kuv haus ces ntxim kuv os. Es tham rau cov kwv tij neej tsa leej twg, tej phooj ywg sawv daws tus twg ho mob li kuv no, xwb tsis kaj siab no los ho tuaj yuav mus sim seb puas ntxim koj tus kheej thiab na. Ces kuv ces tej zaum kuv rov qab tuaj yuav zaum thib ob zaum no ces coj mus noj ces yam tias txawm tsis tau zoo tus qab los yeej, yus yeej ok, yus tus kheej ua txhua yam tau los. Tham li ntawd, tus twg ho muaj mob li kuv no no los pob txha tais leeg los tuaj yuav na. Yuav cov tshuaj no mus sim seb thiaj paub tias puas ntxim yus tus mob thiab na. Yeej zoo tiag tiag, muaj zoo txij twg hais txij ntawd xwb mas tij laug. Ua li ntawd ua tsaug na tij laug koj qhia rau sawv daws na. Lawv na, nej saib na, tus tij laug no thiab kuv wb tsis sib paub os, nim no neeg tej tshuaj muaj ntau ntau yam, tus qhauj li cas los muaj, kuv yeej to taub sawv daws. Ces sawv daws noj noj tshuaj sim sim tshuaj ntau tsav ntau yam, qhov ntxim los ntxim, tsis ntxim los kuj tsis ntxim, ces sawv daws ntshai yuav tshuaj lawm. Tab sis qhov cov tshuaj zoo tiag tiag yeej tseem muaj na, nej txhob tag kev cia siab na mog. Es nej hu rau kuv tau, thaum kuv peb tham tham li no peb tso tus xov tooj thiab qhov chaw nyob rau ntawm no tib si na. Es nej txhob ua siab deb, hu rau peb, peb yeej muag thoob ntiaj teb no, teb chaws Nyab Laj los peb yeej muaj cov neeg muag rau nej, teb chaws Nplog los peb muaj cov neeg yog tshuaj ntsuab tiag tiag tuaj Nplog teb tuaj yog. Nim no peb muaj ntaub muaj ntawv ua tso cai tim Nplog teb thiab teb chaws no muag tib si na. Es ua tsaug rau nej lub sij hawm os, ua tsaug rau koj thiab tij laug koj qhia rau sawv daws na. Ua tsaug ntau. Hais rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob thoob qab ntuj no, cov nej tuaj yuav kuv cov tshuaj, kuv yog Yeej Yaj Tshuaj Ntsuab. Peb tus nqi tshuaj nej, peb muab tus pob 50 dollar no ces tus nqi 50 dollar peb muab los ua 40 rau nej lawm na. Txij lub 6 hli no mus ces peb yeej ua ntawd rau txhua tus neeg taj loj mus li lawm. Tom ntej no mus li li no na, qhia rau nej sawv daws paub na. Ho cov li 10 dollar ces nws nyob nws tus nqi qub os, tab sis cov li txij li 50 dollar ces peb muab nws txo nqi li ntawd rau nej os. Cov no yog cov tsis yog kab mob phem na. Ho yog kab mob phem ces nws muaj nws nqi los na. Es qhia li rau nej paub os. Es ua li no xwb os, nej leej twg xav tau thiab xav paub ntau tshaj los hu rau peb tau na, ua tsaug os. Kuv hais rau nej peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, nej hais tias tsam ib ntsis tshuaj tsis zoo, nej twb tsis tau sim nej tias tsam tshuaj tsis zoo, es tag kev cia siab haus txhij txhua tsis zoo lawm, tsis hais yam twg li kuv hais rau nej na. Peb yog cov ua yam twg peb ho ua tau tsis tshua zoo, peb kho ntxiv kom zoo tshaj ntxiv rau nej. Peb tseem txhawj peb lub neej tshaj qhov peb tau nej cov nyiaj na, hais tias peb yuav tsum ua kom zoo, es nej thiaj rov qab tuaj ntxiv na, thiab nej thiaj mus hais lwm tus tuaj ntxiv yuav na. Qhov no yog qhov peb ua kom kav ntev ntev na, mas peb tseem txhawj tshaj mas ua kom zoo tshaj rau nej sawv daws na. Ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, hais li ntawd rau nej sawv daws mog, ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm os. Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg hlub thiab hmov tshua sawv daws. Ua ntej tshaj plaws nej los saib daim video no, kuv xav thov qhia txog rau nej paub hais tias kuv yog Yeeb Yaj Muag Tshuaj Ntsuab. Kuv nyob teb chaws Amelikas na, es kuv qhov chaw muag tshuaj los yog lub khw lub tab laj muag tshuaj thiab tus xov tooj nyob raws li qhov kuv tso tawm ntawm no na. Nej saib ua ntej nej mam li los saib tus neeg piav txog qhov tshuaj los yog noj zoo pab li cas no. Es yog nej nyob teb chaws Amelikas no ces nej hu xov tooj rau kuv tus xov tooj no thiab qhov chaw nyob muag tshuaj yog qhov no na. Qhov ob txuas ntxiv kuv tso ntawm no mus, yog leej twg nyob teb chaws Thaib, teb chaws Nplog no ces qhov chaw tus xov tooj yog tus kuv tso ntawm no. Ntawm no yog qhov chaw nyob rau teb chaws tim Nplog teb es nej hu rau nws tau na, tus xov tooj yog tus no. Nej hu rau nws ces nej hais tias nej xav tau Yeeb Yaj Tshuaj Ntsuab cov tshuaj, ces lawv mam txais nej ces nej mam piav nej tus mob rau nws, nws mam xa tshuaj rau nej na. Cov nyob rau sab Nyab Laj, Thaib teb, ces nej hu rau nws os, thiab Nplog teb na. Qhov thib peb ntawm no yog cov nyob rau sab Nyab Laj teb no ces nej hu rau tus ntxhais los yog tus niam hluas hu ua Vwj Yaj Daim Duab ntawm no, thiab tus niam hluas los yog tus ntxhais hu ua Dawb Xyooj no ntawm no. Es nej hu rau ob tug ntxhais no, nkawd ob tug Facebook yog ob tug no, thiab kuv yuav tso nkawd ob tug xov tooj rau thiab. Es nej sab Nyab Laj teb ces nej tag nrho tom Nyab Laj teb ces hu rau ob tug ntxhais no tus twg los tau. Es nkawd mam qhia cov no, nej xav paub ntau tshaj ces nej hu rau nkawd na, es nej mam li nrog nkawd tham tau, es nej thiaj tau kuv cov tshuaj os. No nawb cov nyob tom Nyab Laj teb na. Ua tsaug ntau.